We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Regional TV, Balitang Bicolandia. Diyos marahay na hapon, mga kapuso. Unina ang Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula sin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalovieres. Kami ang tropa ning katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pikikilingan, mayo nin pigpoportihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako man po si Jesse Cruzat. Ikasampulong semana kan sunod-sunod na paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo, piglalao man ngunya na semana. Mga motorista aminadong naditipisila na huli sa nangyayaring oil price hike. Uyan report. Nagpa-full tank na kan sa iyang pigmamanehong delivery truck si Emerson ngunya na aldaw. Mas praktikal kaya subuot na ngunya na magpagasolina antes pa man na nakatalaan na big time oil price hike sa aga. Ano na sir, grabe na. Lugi na yung ano, management namin. Tas lalong nagmamahal pa yung mga diesel. Ang tricycle driver man na si Edmedjo, nagpakarga na muna nin 60 pesos na kantidad din gasolina. Kung dati kaya halangkawan sa iyang naipupuling kita, ngunyan swerte na subuot kung maka 300 pesos siya sa maghapon na pasada. Kanhaputon kung ano ang sa iyang gigibuhon in kasong padagos na maglangkaw ang presyo kang gasolina. Bahala na. Piglalaoman kaya ang pagpapautob ngunyan na si Mana kan big time price hike sa mga produktong petrolyo sa nasyon. Sigun sa nagkaperang oil companies, posibleng maglangkaw po 5 pesos and 30 centavos hasta 5 pesos and 50 centavos ang presyo sa kada litro kan diesel. 3 pesos and 60 centavos hasta 3 pesos and 80 centavos sa kada litro kan gasolina. Mantang 4 pesos hasta 4 pesos and 10 centavos naman sa kada litro kan kerosene. Inina ni kasampulong magkakasunod na semana na nagpautob niyang paglangkaw sa presyo kan mga produktong petrolyo. Picture tuman kan Department of Energy na bastante ang supply kan produktong petrolyo sa nasyon. Alagad posible pasubot na magdagos-dagos ang paglangkaw kan presyo huli sa tensyon sa pagultanan kan Russia sin Ukraine. Kaya ngunya na daing untok ang paglangkaw nin presyo kan produktong petrolyo sa nasyon. Kanya-kanya na sanang diskarte ang mga motorista para makatipid sa saindang konsumo sa gasolina. Malakaw na lang sa sunod! Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Sarong jeep na panunin mga pasahero ang aksidenteng nahulog sa ampas sa gilid kan tinampo sa barangay Kabanbanan, Balatan, Camarines Sur. 7 sakay kaini ang nagsapo nin malalang injury sa saindang hawak, mantang 13 man ang maswerteng nagsapo sana nin mga gasgas. Base sa report kan nagresponding mga personahe kan MDRRMO Balatan, hali subuot sa family outing ang grupo asin papuli na kuta na sa banwaan nin Bula. Kan biglang maalangan ang driver sa pagribay kan sa iyang kambyo hali sa tresera pasiring sa mas hababang gear. Kaya nawaranin kontrol sa pigmamanehong lunadan. Inisubuot ang naging rason nga ning magduro-diretso ang lunadan pababa asin dagos na nahulog sa ampas. Katakod kay niliwat man na nagpagirumdom ang mga otoridad sa publiko na maging maingat sa pagmamaneho, urug na kunda ikabisado ang dalan na pigaagihan. Nagsapo nin sarong tamakan bala nin badil sa walang parte kan sa iyang tulak
Ang 42 anyos na lalaki sa barangay Katagbakan, Goa, Camarines Sur, Makalis, Badilon, kanday panabibistong suspetsado. Naidalagan man tulo sa ospital ang biktima na sarong manager kansarong bangko sa Naga City. Inimasubot ang pinakaenot na nairehistrong kaso sa banwaan kan pagbaylar sa pigpapautob na COMELEC gun ban. Sa inisyal na investigasyon kan Goa MPS, nagpasiring ang biktima sa nasambitan ng barangay para mag-aninin paroy sa sayang pagsasadiring daga. Kansarong lalaki subot ang biglang nagranidigdi asin mayong sabi-sabing pinaputukan ni daipa na-identifikar na klasikan badil. Sa presente, nagpaparahay na subot sa ospital ang biktima mantang nagpapadagos paman ang paghahanap sa taong nasa likod kan krimen na posibleng panimbagon sa kasong frustrated murder asin pagbaylar sa pigpapautob na COMELEC gun ban. Padagos paman po kami nagkakandak ng investigation po para pumaraman nito talaga kung ano ang motibo kan suspect. Nakaulay mo man po ang pagom kang biktima. Tighapot niyo po kung ano po talaga ang nangyari dahil po arugay na badil ang agom niya. So, mayong kriwal na ano, nabisto sinda, kaya naging alas man po nga sinda kata arugay nangyari. Siyudad ni Iriga, salbado na subuot sa ASF. Pagbangon kan mga naapektaran kan ASF, urug na ang swine industry, piglalaoman. Yan ang tinutukan live ni Jessica Kalinog. Jessica. Kate, lifted na subuot ang ASF ban sa Iriga City, makalihis ang haros duwang taon na outbreak digdi. Alagad ang pirang mga Irigenyo tigpipili man giraray na magpasiguro sa pagbakal asin pagpapabakal nin mga karneng urig. Salbado na subuot sa humakan African swine fever ang Iriga City, makalihis na magnegatibo na sa nasambit na helang ang gabos na 32 na sentinel pigs na ipigdistribuwer kan Department of Agriculture sa 32 man na poultry farmers sa lugar. Ang plan talaga is to move on. Mag-start ulit kasi andyan na yung infrastructure, hindi naman pwedeng pabayaan na lang. Ang mga paratsyandaman ni karneng urig sa merkado publiko kan syudad, labiman giraray subuot ang pagpapasiguro. Nganing masyerto na salbado asin dekalidad ng mga karne ang sa indang ipapabakal asin makukonsumo kan publiko. Ini-inspection nila talaga yun bago ikatay kasi pag na ano nilang hindi maganda, pinapalabas talaga dun sa slaughterhouse. Baka po ako bumili ng ano, karning baboy, tinitingnan ko muna yung ano ng karne, kalidad kung sariwa ba o hindi. Sigun kay Dr. Virtudes Rayel kan Iriga City Veterinary Office, padagos ang sa indang pag-edukar asin pag-encaminar sa mga poultry farmers sa lugar, na obserbaran ang biosecurity measures o strictong sanitation asin disinfection kan mga origan, nganing maibitaran ang posibleng ASF outbreak. Dahil basta magkukuan yung mga unreliable source na piglets kung sa-insain na lang porque barato, babakalon na. Pigdidisganar man subuot ang pagpapalaog ninman iba-ibang bisita sa farm, hulita posible ining carrier kan virus. Pigpapangalad naman ngunyan ang pagpapakakanin sagmaw sa mga orig, hulita posible ining pagikanan in infection. Activated man subuot ngunyan sa syudad ang bantay ASF sa barangay na programa kan DA, kung sa impigtrain kan ATI ang sa indang mga technician kung paano magdetect nin ASF, tanganing masyerto na mamantinir na ang pagiging salbado kan Iriga City sa huma kan African swine fever. Alagad pigtauan doon man Kate ni Dr. Rayel na ang pagiging ASF free kan Iriga City local declaration pa sana asin nagahalat pa sindan in opisyal na deklarasyon asin rekomendasyon hali mismo sa Department of Agriculture Bicol. Balik sa imo Kate. Diyos mabalos, Jessica. Nag-aninin pag-umaw ang mga kababaihang pulis kan katanduan na 2nd Provincial Mobile Police Company makalihis tabangan ang sarong lola na solong nag-aaninin paroy sa Barangay San Isidro Viga, Catanduanes. Istorya ni Patrolman Jed Sil Tabinas kan PICAD PNCO nagkukundusir nin Intensified Cleanliness Program ang personahes kan nasambitan ng grupo sa atubangan kan sa indang hepatura kan mahiling na mayong kaibahan na nag-aani ang 71 anyos na si Florida Bisto. Sigun subuot sa lola, mayo man ang mga aki kaini asin kaya niya paman. Ana pag-ani, hulita makusog paman siya. Katakod kaini, dahi nagduwa-duwa ang kapulisan na tabangan ang nasambitan ng senior citizen nganing matapos tulos ang sa iyang pigigibo. Gusto lang po namin maipakita kay nanay na as a PNP po, narito po kami para tumulong regardless po sa kung ano yung kaya namin naibigay.
ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Arestado ang tulo katao makalisak kya dahon kan Pedea Camarines Sur ang sarong subot drug den sa hampang mismo kan Kapilya kan hinulid sa Barangay Santa Salud Calabanga Camarines Sur. Sa report kan Pedea, subject kan sa indang operasyon si Ray Viola, 42 anyos, alagad na abutan pa kan operating team ang duwang iba pang drug personality na naaktuhang may pat session. Nakumpiskar sa mga ini ang nasa 55 gramo kan pigtutubudang shabu na nasa 300,000 pesos ang kantidad asin mga drug paraphernalia. Napagaraman nakadaklan sa mga nagpapasiring sa nasambitan ng drug den ang nagmamalumalo subot ng mga deboto kan amang hinulid kung kaya dahil naririsakan mga barangay tanod asin kan publiko ang mga ilegal na aktibidad kan mga ini. Sa ngunya, nasa kustudya na kan mga otoridad ang mga suspect mantang pigpipreparar naman ang kasong isusunad kontra sa mga ini. Yung lugar is, ano po siya eh, katapat lang siya ng Amang Hinulid Chapel. So, it is just adjacent to the chapel. So, yung mga parokyano po na gumagamit ng illegal na drugs is nagpapanggap po silang pilgrims at hindi sila masisita ng barangay tanod. Sarugadan mantang anum an irido makalihis na magsalpok an pampasadang van sa sarong truck sa Del Gallego, Camarines Sur. Mantang mga aksidente sa tinampo sa Ragay, Camarines Sur, nagdadakol sigun sa PNP. Uyan report ni Veblen Reynes. Rukmi an perang porsyon kan van na ini makalihis na makasalpok sa sarong truck sa Barangay San Juan Del Gallego, Camarines Sur. Sa investigasyon kan PNP, mantan nagbabiyahe ang van pasiring Baynila, nawaran subot ininin kontrol pagabot sa kurbadang porsyon huli sa mahalnas na tinampo na darakan pag-uuran. Dago subot ining nakalaog sa ibong na linya kung sa inbumininga sa kasabatang wing van truck. Irido ang anum na pasahero kan van kabali na ang driver. Matang kasudma sana kan binawian naman in buhay ang saro pang pasahero. May umansubot ni nakulugan sa tulong lunad kan truck. Nahahampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and multiple physical injury and damage to property, ang driver kan van na pigbistong si Marken Siman, 37 anyos kan Paranaque City. Mientras tanto sa Barangay Poblasyon Ragay, Camarines Sur, nabudalan subot kan sarong motorsiklo ang pigsusundan kaining sarong pang motor na pigmamaneho kan sarong minor de edad. Pareho subot mayong lisensya ang mga imbueltong driver na nagsapo nin gasgas sa lawas. Sigun kay Police Lieutenant Manuelito Abalain, Deputy Chief of Police, nanotaran ang pagdakol kan aksidente sa banwaan kung sa 70% digdi nangyayari sa highway, matang 30% naman subot sa poblasyon. Posible man subot na may kinaraman ini sa mga tinampukan ragay na dakulan blind spot asin kadaklan kan mga naiimbueltong persona, kalaban ng tungka o nasa impluensya nin arak. Massive naman po yung ginagawa naming dialogue sa mga barangay officials. Naturuan naman na po yan sila ng kung paano maging first responders. Padagos man ang patanid kan mga otoridad sa mga motorista na maging likay asin alerto sa tinampo. Kaibanan si Jovel Ubiso, Veblen Reynes, Balitang Bicolandia. Arestado ang sarong 38 anyos na lalaki sa police operation na kinudusir kan Jose Panganiban MPS sa Purok 1, Barangay Mokong, Basud, Camarines Norte. Sigun sa report, anasambitan ng persona ang ikalima sa listahan kan Municipal Most Wanted Person sa banwaan kan Jose Panganiban. Naampangan suspect sa kasong panlulugos na mayong pigre-rekomendang piyansa asin sa kasong rape by sexual assault na nasa 120 mil de pesos ang piyansa. Napagaraman na piglugusan subot kay ni ang pamangkin kan sa iyang kasaruan sa Jose Panganiban kan Abril 2021. Sa ngunyan, nagtitinir na sa kustudya kan mga otoridad ang suspect para sa maninigong disposisyon. Well, dahil ito po sa malakas na ugnayan natin sa mga barangay, sila po ay nagbibigay ng informasyon. So itong suspect natin ay naitala ito bilang Municipal Most Wanted Person number 5. Arestado ang 46 anyos na lalaki kan Barangay Agrupasyon Ragay, Camarines Sur, makalihis na makuananin badil mantang namamakal sa merkado publiko kan banwaan. Sigun ki Police Lieutenant Manuelito Abalain, Deputy Chief of Police kan Ragay MPS,
nagkundusir nin inspeksyon an kapulisan sa lugar kan tiyempong mahiling kan mga ini an kabangang parte kan badil makaliis na bukaan kan suspetsado an sa iyang bag para magbayad sa binakal ka ini. Pigsundan subuot kan otoridad an suspetsado kay baan sa iyang esposa asin kan masyertong da'y maapektaran ang publiko, dumana ini pigdulok asin pigdakop. Nakuha sa posisyon kay ni ang sarong kalibre 38 badil na kargado nin anum na bala asin 11 pang ekstrang bala. Depensa subuot kan, kan esposa kan suspetsado, nagdarada ininin badil huli sa mga naririsibing huma sa buhay. Napag-araman na mayong maninigong dokumento ang badil kaya apwera sa COMELEC gun ban. Naampang man ang suspetsado sa kasong pagbalgar sa carrying of unlicensed firearms. Eh, nung pinabubuksan na natin yung bag niya, medyo nag-hesitant na po siya, baka meron po siyang gawin. Ginawa ko po ma'am, hinawakan ko na yung kamay niya tapos yung bag niya. So nasalat ko po yung puluhan, yung hawakan mismo ng barel. Banwaan nin Talisay sa Camarines Norte. Dai subuot pwedeng magkaiguanin sa diring dump site sigun sa DENR. Mga residente kay puhan makanuod kan tamang pag-apon asin pag-segregate kan basura. Uyan report ni Jessica Kalinog. Tinuldukan na kan Environmental Management Bureau ang urulay dapit sa posibilidad na pagkakaiguanin sanitary landfill sa Banwaan nin Talisay, Camarines Norte. Inidawa pasado na ang 10-year solid waste management plan kan munisipyo. Mayo kaya subuot ning lugar sa nasambitan ng banwaan na laog sa kriteria o requisitos na pigbabasehan kan DENREMB nganing bugtakan ning landfill. Mayurya kaya kan mga barangay digdian haranis sa mga sapa asin salog na saro sa mga primerong pigpapangalad kung mabugtak ning sanitary landfill. Dakulang agyat subuot ini sangunyan sa LGU. Urog na ta problema talaga ang basura bako sa nasa Talisay, alagad pati sa iba pang lugar sa Camarines Norte. The general idea is pag sinegregate ng isang bahay ang basura, you will not collect more than 1 kilogram of waste galing sa kanila. Posibleng mas magin mahigot pa subuot ang mga patakaran kan LGU pag-abot sa mga basura kung sa indagos ng ipapangalad ang paggamit ng plastic basado sa approved 10-year solid waste management plan kan Banwaan. Ang violation po ng pagsusunog ng basura, tatlong batas. Philippine Clean Air Act, Solid Waste Management Act, at saka Fire Code of the Philippines. Sangunyan ang tamang segregation na sanamo na subuot ang solusyon nganing matuldukan ang problema sa basura. Mantang nagahalat na magkaigo ang probinsya, hindawa saro sa ng sanitary landfill na pag-aapunan ng basura. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Naga City Police Office nakaandam na para sa pag-abot kan vote counting machine sa siyudad ni Naga. Uyan report. 12 bulan antes ang pirilian. Padagos na ang pigigibong mga pagtiripon kan Naga City Police Office. Nganing masyertong magiging organisado ang gabos na lakdang na ilalatag sa nasambitan ng eleksyon. Sigun ki Police Lieutenant Colonel Alejandro Monge, Deputy City Director for Operations. Sangunyan day pasubot nin daaram kuno arin maabot ang mga vote counting machines na gagamiton sa siyudad ni Naga, alagad igwa na subot sinda mga pigbilog na security measures na ilalatag para digdi. Itong VCM na to, sir, inaantay pa namin kung kailan. Pero nakalatag na po ang security namin dito. May mga detail and plan na po kami tungkol dito. Iginaugmaman kan mga otoridad ang subot pagiging disiplinado kan mga taga-siyudad ni Naga as sinagsusunod sa mga protocols, urug na sa irarom kan Omnibus Election Code. So, huwag po kayong mag-alala at itong preparation natin sa darating na halalan ay maganda. Sa ngayon po, hindi naman na matituturing natin na ang Naga City ay nasa kulay green. Nasa green na coding tayo when it comes to the COMELEC, national and local election po. Mientras tanto, picture tuman kan NCPO na dawa nasa green category ang syudad. Alagad na isubot nagkakampante ang kapulisan. Huli ta si Sherton subot ninda na organisado asin matuninong ang bilog na panahon kan karampanyahan hasta sa magabot ang eleksyon. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.
Dating libangan sana na pagansilyo, pinagkakakitaan na ngunyan kansarong ina sa San Fernando, Camarines Sur. Ansay ang crocheted bikini asin kopya, patok sa mga parabakal ngunyan na nagdadangadang na ang summer season. Uyan istorya ni Veblen Reynes. Sa pagansilyo, ipigaatang kan 31 anyos sa si Grace Noora kan Barangay Lupi, San Fernando, Camarines Sur ang sa iyang break time sa pagiging full-time mommy. Gamit ang yarn as in crochet hook, marikas as in no sweat siyang nagagansilyo na naging libangan niya kan siya magbados sa matuang aki. Nanood na ni Grace ang skill na ini sa tabang sa nasubuot kan internet. Nahiling ko may stick lang siyang tigagamit. Nag-try ako, as in may akong idea kung paano siya gibuhon. Fulfilling kung iladawan ni Grace ang sa iyang namamatean tuyong nakakatapos din proyekto hasta sa magpost siya sa social media kung sa iyang nag-agaw atensyon ang sa iyang mga gibo hasta sa igwana nin mga nag-order. Kaya naman ngunyan, manlain-lain na kagamitan na ang kaya niyang igansilyo. Igwang bags, man iba-ibang souvenirs, amigurumi o crocheted stuffed toys siring kaini, mga aksesorya siring kanhikaw asin lanyard na ipiglalaag sa face mask. Ang crochet dresses ni Grace, cute na cute sa mga chikiting. Asin ang sa iyang pinakapatok na produkto ngunyan, ang mga bikini asin makukulor na kalo na perfect pang aura ngunyang summer. Sigun ki Grace kung ikukumpara sa knitting, mas challenging na needlework ang crocheting. Ang knit kaya, pwede siyang maarog din kang machine. Samantalang ang crochet, may pang machine na nakakaarog sa iyo. So, purely handmade. Dawa da at challenging. Inspirasyon ni Grace ang sa iyang mga aki na sinda Zakiya asin Queen na nasisimbaga ng mga pangangaipo huli man kan sa iyang hobby turned business na pagansilyo. Sarong patunay na kun ang pagibo may kasalak na pagkamuot, hanep ang buhay. Kaibanan si Jovel Ubiso, Veblen Reynes, Balitang Bicolandia. Pirang education graduate sa Banuan ng Goa na nagmamaot na maging professional teachers, nagtitipon nin eksperyensya sa paagikan volunteer teaching. Mga estudyante non-reader o data tao magbasa, sentro kan pigigibong esperso kan mga ini. Uyan istorya ni Jessica Kalinog. Sa tahaw kan pandemya, sa paagi kan volunteer teaching tigpipiling magtiponin eksperyensya sa pagtukdo kan pirang mga teacher certificate program as in education graduate na mauot magin professional teachers. Arog din da Jessa Agnas as in Doris Gaor na tuyong Miyerkules as in Biyernes sa kubukubong ini sa gilid kan tinampo sa Barangay San Isidro West, Goa, Camarines Sur, pigtutukduan in tamang pagbasa an pirang grade 7 student sa lugar na da itatao magbasa. Gamit ang reading materials kan DepEd. Experience. Tsaka kaipuhan kan mga aki, lalo na itong pandemic na nag-agi, na mayong face-to-face. Kumbaga, nalingaw talaga, makahirak inin mga nagpupuroon-puon pa sana. Alagad all for the love and passion sa nasubuot ini sa profesyon, huli tamayo sindang pigsusweldo digdi. May mga incoming first year po na non-reader talaga. And then kaipuhan talaga nila ni tutor para makanood sinda. At kasi meron din po kasi may mga estudyante na non-reader na miski alphabet, dahi po ninda aram. Apuera ki Jessa asin Doris, apat na iba pang volunteer tutor sa banwaan ang nagtutukduman sa iba pang grupo kan mga estudyante sa laog nin tulo hasta apat na bulan. Haros masarong taon naman inda ining pigigibo, puon sa batch 1 hasta sa ngunyan na nasa batch 3 na sinda. Asin padagos man subuot inda ining gigibuhon, hasta sa may mga oportunidad pang magbukas para sa inda. Po, dahi po sinda magsawa na i-achieve po ang goal ninda na maging teacher ta gabos man po na nangangarap nagsasacrifice. Patuloy lang po, padagos lang, magtabang. Ang volunteer teaching o tutoring, parte subuot kan programa kan Department of Education na Brigada Pagbasa. Kunsa inagre-recruit ang mga eskwelahanin mga college graduate na magiging katuwang ninda sa pagsyertong tataon na magbasa ang mga estudyante sa saindang pagbabalik eskwela. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Magayon na eksperyensya kung niladawan kan mga turista sa indang ginibong diving activity sa Tikaw Island, Masbate. Paano kaya dahi magiging sulit kung personal nindang na-encounter ang labi sa sanggatos na mga tuna na garo nagraralapagan sa paglangoy? Makalisan pirang minuto, naglataw naman ang pitong butanding na natsyempuan mismo kan mga turista. Apwera sa butanding asin mga tuna, nahiling masubot ang manta rays sa nasambitan ng lugar.
Sigun sa BFAR, napapanahon ang pagluluwasan kan mga butanding sa tikaw asin Burias Pass, asin ang peak season kay ning ngunya na bulan in Marso asin Abril. Sa ngunyan pagirumdom kan nasambitan ang ahensya sa mga turista na magsunod sa mga panundon, tanganing day makulgan ang nasambitan ng mga sea creatures urug naan mga butanding. Yung recommended na distance natin pag tayo ay magkakaroon ng whale shark interaction. So at least 5 to 6 meters yung layo natin sa mga butanding. Huwag po itong hahawakan, huwag gagamit ng flash during taking of photos. Bantayog wika pigbungsod sa banwaan nin Buhi, Camarines Sur. Tanganing bistuhon ang buhi nun, komo sarong suhay na lengguahe. Aktibidad pigkundusir kasabay kan pagselebrar kan bulos buhi. Uyan report ni Jessica Kalinog. Pigtuldukan kan lokal na gobyerno kan banwaan nin Buhi an sa indang selebrasyon kan bulos buhi, lokal na bersyon kan Arts Month, sa paagi kan unveiling asin pag-inagurar kan sa indang bantayog ng wika, nahali sa Komisyon sa Wikang Filipino. Istorya kan cultural worker sa banwaan na si Ryan Cuatrona. Ang monumento na ini ang maserbing representasyon kan pagbisto sa buinan, komo sa indang opisyal na lingwahe. So yung othering ko na the towns would understand themselves, ano, magkakaintindihan sinda. Pero ang taga-Buhi, pag nakipag-usap na sa kanila, hindi nila maiintindihan. So halimbawa, yung word na kanin, sa kanila kanin, sa amin, umoy. Ang siring na pagkakaiba sa mga tataramon ang saro sa mga pigko-considerar kung taano tanagin suway na lingwahe ang buinan sa Rinconada. Dugang pa ni Ryan, nakulang tabang man subuot ini sa mother tongue-based language multilingual education kan mga kinder hasta grade 3 students sa mga eskulahan sa lugar. Asin obheto man subuot kan aktibidad na ini, naliwat buhayon asin maipagirumdom sa mga residente na igwanin sa diring kultura, sa diring tradisyon, asin sa diring lengguahe ang banwaan na dapat pangatamanan kan enterong komunidad. Gusto nating ma-achieve, yung gusto nating makuha from this unveiling, yung magkaroon ng awareness and appreciation sa ating mga namamanuaan, especially the young generation. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Pinuna ng unya na hapon, Marso 7, ang pinakabagong legal drama kan GMA Network, an afternoon prime series na Artikulo 247. Ipapahiling sa nasambitan ng series, an emotional journey kan sarong babae, huli sa sayang bakunggayong marhay na relasyon sa dating boss as inesposa kaini, hasta sa panibagong buhay na sayang hampangon. Pigibidahan nini kan Kapuso Prime leading lady na si Rian Ramos, sarong aspiring career woman na makakalaog sa buhay kan sarong may pamilya na lalaki na gaganapan naman ni Benjamin Alves. Mga kaibanan man ang highly talented actress na si Chris Bernal as in ang well-rounded actor na si Mark Heras. Oral daw sa indo ng maantabayanan ang mga plot twist as in revelations kan Artikulo 247 pagkatapos na kan Little Princess. Madadala ng episode na ini as in iba pang lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyong official YouTube channel, GMA Regional TV, as in i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta, hali sa manibaybang rehiyon. Ninhulita sa GMA Regional TV, local news matters. As in yan ang pinakadakula as in mainit na bareta sa Kabikolan. Ako po si Kate Dalovieres. Diyos mabalos sa sayong pagantabay, pati na sa mga kapuso niya itong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.